و آغاز مونی کار را با میده کردن نان که در واقع Jog'uriy mantiqasidagi Niqul Badrazor qishlog'ida katta umidlar bilan non sindirilmoqda. Bug'doy dalalarini sug'orish imkonini yaratuvchi tug'on loyihasining oxirgi bosqichi boshlangan. Bu loyihaga hukumatdan bir afg'oni ham mablag' olinmagan. Hamma kerakli moliya mahalliy aholi va xorijdagi vatandoshlar yordami bilan yig'ilgan. Bu esa Sobul viloyatidagi G'ajurak qishlog'ida qurilayotgan ko'prik. Uzunligi 16 metrlik ko'prik uchun kerakli moliyani ham jog'uriyliklar o'zlari yig'ishgan. Ko'prik qurilishi bir vaqtlar mablag' yetishmasligi sababli 8 oyga to'xtab qolgandi. Shunda mahalliy aholi o'zlari 6 oy mobaynida ko'prikni bitkazish uchun kerak bo'lgan 7000 dollarni yig'ishdi. Умеди мо, орзуи мо шумо ҳастед. Бар аз ин мардум итминон метем, ки ҳатман пули шуморо ҷур мекунем, ҷур мекунем ва ҷур мекунем. Ҳаму қиссаи Карзай соҳиб аст, ки ҳатман ҷураву, ҳатман ҷураву, ҳатман ҷур. Jog'uriyliklar anchadan beri turli qurilish loyihalarida hamkorlik yo'lini tanlashgan. Bu mintaqada qurilayotgan loyihalarni Afg'onistonning boshqa yerlarida deyarli ko'rmaysiz desak bo'ladi. Aytib o'tish kerakki, yig'ilayotgan moliyalarning aksarini hozirda xorijda yashayotgan jog'uriyliklar yuborishmoqda. Jog'uriyliklardan biri bizga oxirgi 2 yilda oshirilgan loyihalar ro'yxatini taqdim qildi. Sakkizta to'g'on, yettita ko'prik, shifoxona va 200 kilometrga yaqin asfalt yo'l. Bu loyihalarning umumiy qiymati 112 million afg'oni yoki 600 ming dollarni tashkil qiladi. Як дунё ташаккур. Маблағи ро ки тақдими равон карда будин барои Loyihalarning eng qizg'in va ehtirosli onlaridan biri esa mablag' ajratilgan shaxslar ismlarining e'lon qilinishi. 11,000، سنگ‌شنده دیولو سرنگو 15,000. اول جناب حاجی سلمان شفایی 1 لک افغانی، دوم عبدالاحد وکیلی و برادران حسن‌آباد 1 لک افغانی. حاجی صاحب غلام عباس مبلغ 10,000 افغانی، نیاز محمد مبلغ 63,600 افغانی. از طرف مادر مهربان ما همچنان یک دانه کره است، کره طلا است دیگه، و همراه یک دانه گردنبند است. یوتیوبرهای جاغوری. Jog'uriyliklarning o'z YouTube kanallari ham bor. Ular ikki muhim vazifani amalga oshirishadi. Birinchidan, oshkorlikni ta'minlash uchun pul berganlar ro'yxati va qancha pul berganlarini nashr qilib borishadi. Ikkinchi, har bir loyihadan naqadar ilgari siljiganligi haqida hisobot ham berib turishibdi. که ما تونستیم که حداقل خود ما روی پای خود استاد Bu esa Tapquz mantiqasidagi Shelbeng qishlog'idagi barq steshanlaridan birining ochilish marosimi. Afg'oniston bo'ylab ko'plab mintaqalarda barq taqchilligi kuzatilar ekan, bu kabi loyihalarning mahalliy aholi uchun o'rni juda muhim. Bu barq steshani uchun ham pulni mahalliy aholi yiqqan. Bir vaqtlar jog'uriyliklar o'zlarini "Biz mamlakat ichidagi mamlakatmiz, Birlashgan Jog'uriy ayolati" deya izohlashgandi. Hamkorlik va qayta qurish har bir mamlakat uchun lozim bo'lgan soha deya ko'rilsa, jog'uriyliklar bu narsalarni amalda yaqqol namoyish qilmoqda.